ТӀаккха кхузахь наёмникаш бу, кхузахь ваххабисташ бу, кхузахь экстремисташ бу, кхузахь террористаш бу бохучаьрга а, тӀаккха и бакъ хетачаьрга а ала лаьара суна: бац. Кху чохь цхьа а наёмникаш бац, кху чохь цхьа а террористаш бац. Велахь, хьалхарчу тӀамехь веана кхузахь висина, 20 велахь, 30 велахь, Ӏаьрбойн махкара. И бусалба нах бу, гӀоьнна баьхкина. Уьш наёмникаш бац. Я дуьхьа хьуна оха царна луш цхьа а копейка яц. Шайн бусалбачу нахана тӀедиллина декхарш кхочушдеш бу уьш. Тхан цаьрга дӀагӀо ала йиш яц. Оха царна баркалла, Дела реза хила боху, Делера мел хиллачунна шуна а ду-кх гӀазот. Кхузахь террористаш бац, оха цхьанний Москвахь цхьа а цӀенош ца лелхийтина, я Волгодонскехь цӀенош ца лелхийтина, я Минеральные Воды олуш гӀала ю Россин, цигахь базарш ца лелхийтина. Оха цу Россин пачхьалкхе, церан куьйгалхошка дӀабохуш ду: тхо бусалба нах ду. Тхан гӀиллакх ду, тхан дин ду, тхо оьзда къам ду, тхо берашца тӀом беш дац, уьш гӀазкхий белахь, тхо зудчуьнца тӀом беш дац, тхо базаршкахь дуьхьа взрываш еш дац. Тхо бусалба хиларе терра, тхо Делах кхоьруш хилийтаре, и бакъо тхан яц. И шун ю бакъо, боху оха цу гӀазкхаша. Аша шайн цӀено а йоьккхийта, шайн нах буй, шайн базарахь взрыв йо и нохчаша дина аьлчахьана. И шуна мегаш ду, шу керста долу дела. Оха тӀом бириг шу инарлаш бу, шу эскар а ду. Кху чуьра и контрактникаш бу, оха цаьрца бу тӀом беш, оха цаьрца бийр а бу, цкъа сацор бац. ЧӀогӀа бийр бу. Иштта хӀара тӀом кху махка чу бахчу хенахь, ши шо хьалха, шаьш шайн Москва, шайн хӀусамаш лелхийтина, цу Путина ша приказ луш, церан ФСБ-на. И тхуна тӀе а теттина. Юххера Дагестан олуш, тхан бусалба вежарий бехаш меттиг ю иза, Россин пачхьалкх юкъахь. Цигахь шаьш и спектакль хӀоттийна. Юха дуьхьа иза нохчаша дина ду аьлла тӀе а теттина, кхузара жимма цхьа тобанаш чоьхьар бахьана долуш, царах бахьана а даьккхина, хӀокху чу тӀом бийца. Тахана а хӀокху дуьнене дӀакхайкхош ду цара. Нохчийн пачхьалкх Россин пачхьалкхана тӀелетта бохуш, агрессина бохуш. Иза а церан эхь ца хетар ду. Нохчийн халкъ 1 миллион бен дац. Тхан территори 17 тысяч квадратных километров бен яц. Тхан хӀоттаелла, чӀагӀъелла хӀинца пачхьалкх яц, чӀагӀъелла дӀахӀоьттина арми яц. Россия йоккха пачхьалкх ю, ядерный пачхьалкх ю, йоккха территори ю, йоккха арми ю. Шайгахь жимма эхь делахьара, шайна тӀелетта ала эхь хетар дара царна, эхь ца хетар ду. Боьхалла ду иза. Кхин хӀумма дац. И Дала доссийна деза Къуръан дӀа а деллий, цу тӀехь хӀун яздина хьовсийша. Жима къам, 1 миллион бен доцу нохчийн жима къам, инзаре боьха йоккха Россин пачхьалкх, керста пачхьалкх, цхьа а дин доцу пачхьалкх, 150 миллионов население йолуш, хӀара дуьне кхерийна латтош, ядерный потенциал йолуш йолу пачхьалкх, иццал жимачу къомах, царна тӀехь хӀара жоьжахати хӀоттийна, хӀара Ӏазап хӀоттийна, тӀом кхайкхийна, и миска нах хӀаллакбеш хилча, бусалбачу нахана Дала тӀедехкина хӀун декхарш ду? Уьш паргӀат Ӏан безаш бу, я шайна и сурт ца го мотт дезаш ду, я шайн дуьхьа и бала бац мотт дезаш ду. Ма тамашийна хӀума ду иза. Ма Делах кхера дезара вай. Цундела цу бусалбачу нахе Кхузахь долу сурт дӀа а хоуьйтуш, Дала ша царна тӀедехкина декхарш дӀа а хоуьйтуш, шайн ойланца, дечу доӀанца, гӀо-накъосталла дан аьтто белахь, кхузахь болчу мискачу нахана гӀо-накъосталла дан. Царна Дала тӀедиллина ду-кх иза. Церан декхарш ду-кх иза. Массеран декхарш ду-кх иза.